Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9, 12, 13 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9, 12, 13, teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw na yuˬ-a veuˬ. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ maˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw htawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a gaˇ leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ biˇ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ coˇ caˇ shaˍ hpeˆ dawˇ k'o shaˍ tuˬ loꞈ-e ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ teh taˍ piˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw g'a chehˇ taˍ htawˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh leh G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ biˇ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw coˇ caˇ hpeˆ dawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai leh, luˬ ve sheˆ ve naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw gaˬ-e ve a shaꞈ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te leh teˇ taw peuˬ teˇ taw hk'aˬ ma coˇ caˇ laˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui biˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ g'a sheˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ te k'o shaˍ tuˬ loꞈ-e chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiꞈ g'a hteꞈ mvuh la ve, te tawˆ ve, kanˉ hk'aˇ g'a hteꞈ awˬ htaiꞈ mvuh la ve htaꞈ taˍ leh, chaw yaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ gu kawˍ ve, kanˇ paˆ htaꞈ tcuhˆ tiˍ taˍ leh yehˇ gaˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw, shaˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ haˍ kuiˬ hpfuhˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, naˍ beuˬ g'aꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ maˇ la ve yoˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ eˍ daꞈ tehˆ daꞈ ve htaꞈ te leh, aˉ yaˇ veh daꞈ ve kanˇ paˆ veh daꞈ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, hk'aˬ ve htaꞈ chiˇ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh yeˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve, na nyi hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ htaiꞈ hk'aw lo te leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ taˍ hpawˇ leh bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tehˆ heˆ hkawˇ hk'a biˇ te leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh co hpawˇ ha hpawˇ k'oˆ ve htaꞈ taˍ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh tehˆ shawˍ maˍ laˇ chehˇ ve, tehˆ heˆ hk'aˇ htaꞈ te leh yehˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve hk'e te leh maˍ laˇ ve awˬ hk'aw, chi awˬ hk'aw ponˬ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw gu laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ te leh na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh laˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ pfuhˇ laˬ leh, a shaꞈ chi awˬ hk'aw loꞈ-e gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve a shaꞈ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hkanˍ pfuhˇ ve a shaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi htaꞈ leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ chaweh hpaw maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ lehˬ hkehˉ caˇ ve pawehˇ tehˆ heˆ hk'aˇ htaꞈ te leh kaꞈ k'awꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ hk'e 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ hk'aˇ awˬ hk'aw hkehˉ caˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve lehˬ, hkehˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ tehˆ shawˍ maˍ laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ naw leh miˬguiˬ dawꞈ daꞈ ve a shaꞈ, pawˇ daꞈ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw loꞈ-e g'a tuˬ, hkehˉ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw hpaw laˇ ve, G'uiˬsha hpaw laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ haꞈ yuˬ leh loꞈ-e tuˬ awˬ pon k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, hkehˉ caˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh hpehꞈ tawˆ la ve a shaꞈ lehˬ, Aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ biˇ jaˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo la leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ-oˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a loꞈ-e-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ laˇ. Na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chehˇ a sheˍ ve, miˬguiˬ chi lehˬ maˇ biˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve a shu teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ tawˆ-e maˇ g'a, g'a hpfuhˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve teˇ taw peuˬ teˇ taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ceh tiˉ naˬ beuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ceh tiˉ tuꞈ hkanˍ ve cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ceh maꞈ hpehꞈ maꞈ keuˉ ve cawˬ ve maˇ heˆ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e kaꞈ awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a hpfuhˇ laˬ ve yoˬ. G'a hkanˍ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'a hkanˍ chehˇ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh kaꞈ chi lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ laˇ-oˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon tawˆ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ hk'aw chehˇ taˍ ve maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, chi awˬ hk'aw ponˬ tawˆ-e g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw yawˇ gu laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 11 ka naˆ 34 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, Laˍzaˍruˆ ve tuˍ hpfuh hk'aw gaˬ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ hawˬ ve le? G'uiˬsha te yaꞈ ve awˬ yawˇ, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hkanˍ caˇ ve awˬ hoꞈ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ hpoˆ hawˬ chehˇ geh teˇ geh yawˇ kaꞈ hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te g'a ve hk'e ngaˬ kanˇ paˆ yehˇ leh te laˇ k'oˆ ve, nyi ma cawˬ ve maˇ heˆ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh hkanˍ caˇ laˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te leh hkanˍ caˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ haiˬ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh tawˍ daꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Luˬ ve shehˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh tawˍ daꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha veu daꞈ jaˇ-oˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui lehˬ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi hk'aˇ suh kuiˬ hk'a biˇ piˇ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve awˬ hkui biˇ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ yawˇ caˆ muiˬ caˆ kaˆ suh te chehˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yawˇ ve ha lehˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh ha lehˬ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi kaꞈ hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkehˉ caˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ suhˍ nyi suhˍ haˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ te ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hk'a bvuhˆ taw piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ gu leh caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw 90 yaꞈ hk'aiˍ nuˇ lehˬ, haˍ g'awˇ yaˇ, yaꞈ nyi pon yaꞈ nyi caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw oˇ hk'e leˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˉ caˇ pawehˇ teˇ maˬ g'a hpuˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ nyi hk'aˇ suh biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e g'a mawˬ ve awˬ hk'aw, yaꞈ sheh k'oˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ha lehˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ, ha lehˬ g'uiˬ hpehꞈ ve a pehˉ meuˇ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˆ g'a dawˬ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ te leh ngaˬ hui k'awꞈ tehˆ shawˍ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh cawˬ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ geh hk'a loꞈ la ve hk'a peu-eˬ pehˬ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le pehˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma pehˬ piˇ mawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve hkawꞈ ehˉ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ chehˇ ve chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ caˇ tuˬ pehˬ caˍ piˇ ve awˬ lawn na g'a tcuh laˇ ve yoˬ. Shu shawˍ baˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve awˬ ehˉ teˇ te leh awˬ chi nyi awˬ hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˍ keu piˇ leh, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ ve chaw htaꞈ na-e la piˇ leh, suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ pehˬ laˇ ve yoˬ. Hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Hk'a mawˬ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve maˇ heˆ leh, hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le lehˬ, G'uiˬsha geh lo ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'a pehˬ yuˬ chehˇ ve yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ biˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkehˉ caˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, biˇ jaˇ ve htaꞈ lehˬ haꞈ shaˉ taˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ ve leh ha lehˬ tuˬ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi teˇ caꞈ naw awˬ hk'aw maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naw awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ehˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'aꞈ teˇ hkui hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ law le k'oˆ leh awˬ hk'e, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh ve biˇ jaˇ ve awˬ hkui hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ lehˬ, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ sheˍ, cawˬ sheˍ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ taˍ sheˍ ve yoˬ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpfuhˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ ve tiˉ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ sha tuˬ, ngaˬ hui hk'a dawˇ nyi chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ kaꞈ k'oˆ ve chi maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw caˇ bvuhˇ kaꞈ chaw meuꞈ puiˉ ve yoˬ. Chaw ha lehˬ kaꞈ chaw dawˇ haꞈ puiˉ ve yoˬ. Chaw nyi hk'aˇ suh kaꞈ teˇ kaꞈ gaˬ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh hpehꞈ puiˉ ve, chi lehˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ hk'aw chehˇ a sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ leh hk'aˬ ma piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui haꞈ yuˬ teˇ htaˇ awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ leh awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui haꞈ yuˬ puiˉ sheˍ ve yoˬ. Maˇ biˇ daꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tehˆ nyi maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon gu law ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 21 ehˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ gu teh laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve lehˬ, oˇ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ tuˬ ve yoˬ k'o, mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˆ baˬ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh paˆ hawˬ ve maˇ cawˬ kuiˬ, ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ceh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve cawˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a bvuhˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh tawˍ daꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le le yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ ve hk'a k'a ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ law leh, G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw yeˬ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na biˇ jaˇ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Maˇ keunˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh hpeˆ dawˇ laˇ ve, sheh yuˬ laˇ ve, nawˬ geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ leh, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw hkanˍ caˇ tcuh laˇ ve hk'e, leuˉ leh biˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ gu teh taˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Nawˬ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh nawˬ gu teh taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ba tawˆ la chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˆ yan leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.